Wel, noswaith dda i chi, a chroeso i ardal y deisia yma yn ne Ddwyrain Iwerddon. Fi'n falch iawn bod fi'n gallu bod gyda chi yng ngwyl yr enfys nôl yng Ceredigion a chofio'n gorau chi gyd. Mae'n deimlad hyfryd ond rhyfedd cael canu chi ar draws y llyn fel weda nhw. Ond mae'n braf cael bod yma. Felly gobeithio bod chi gyd yn goroesi'r crisis ac yn cael rhywfaint o hwyl yn ystod yr hydref cynnar. Dyma stori ni. Wi'n llefen am y dyddiau da, chwerthin am y dyddiau drwg, tynnu'r storis mas o'r di, sychu'r dagren yn y mwg, achos hyn mae'r dyddiau'n dal i fod. Achos hyn mae'r dyddiau'n dal i fod. Fi'n codi calon yn y gan, fi'n clywed os yr hynaf rai, dal ar ei gwyn, dal ar di, a teimlo creithir fel na mai, achos hyn mae'r dyddiau'n dal i fod. O, achos hyn mae'r dyddiau'n dal i fod. A mae heddi gyda ti, dal da ni. Wi'n gweld ei camen i bob dydd, ti a fi a'i heddi ni, teimlo fori trwy'r i mas, stori newydd ar ein llun, achos hyn mae'r dyddiau'n dal i fod. Dyna'r ffordd i ddechrau stori am hwnni. Y mae'r haf yn hir yn dyfod, meddai'r enedd fechan glaf, pry mae'r gwanwyn am ei ddarfod, pryd fy mam y dawr haf, dweud o hyd
dyma'r unig gysur agad, cwyd y galon, eneddurion, mi fynd i di pan ddaw'r haf. Os rhyw arwydd bod hi'n cnesu, oes briach i hyd yn nant, ydy'r adar bach yn canu, y mieri gwyllt y pant. Dweud o hyd y mae'n gyfeillion, dyma'r unig gysur agad, cwyd y galon, eneddurion, mi fynd i di pan ddaw'r haf. Clywodd neb y gogeleni a'r hen dderwen fawr y ddo, ond i hon o ddechrau canu, haws i ddwenu ar ei hôn. Dweud o hyd y mae'n gyfeillion, dyma'r unig gysur agad, cwyd y galon, eneddurion, mi fynd i di pan ddaw'r haf. Mi fynd i di pan ddaw'r haf. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, dwgid o'n i fyna. Nid yn llythrennol, mae hwnna'n gan ac yn alw traddodiadol, a mae'n gan fi'n cysylltu gyda'n had nawr, Garnon, sydd ddim wedi bod yn rhy dda, mae fe'n gwella erbyn hyn yn ffos-drasol gyda mam, dad sy'n canu honna, fel mae caneuon, ni'n rhoi caneuon, ni'n cysylltu caneuon da pobl fel fi'n cysylltu myfanwy gyda dad. Ond weithiau byddai'n dwgyd ar gyfer achlysur, ond felly chi'n lwcus iawn heno. Neu felly bod chi'n gweud bod chi ddim digon lwcus bod dad ddim yn ei chanu hi ma. Ond ty beth, mae lot o ramad am ganeuon yn ddysau. Maen nhw'n mynd yn ei nôl, maen nhw'n atgoffa ni o llefydd arbennig. Mae'r gan nesaf yma, a sa'n gwybod pam nes i benderfynu sgrennu ddi am yr ardal ma'r enw'r Pwll Di yn Dolbadau yng Nghylgeran, pwll yn yr Afon Teifi o dan y castell fyny. A pan fi'n mynd lawr yna, fi wastad yn meddwl mae rhyw ddirgel, mae rhywbeth ysbrydol am y lle. A fi wastad yn meddwl am gariad, felly cariad felly bach yn beryglus, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, unrequited, felly yn debyg i stori'r nid yr Unedd Gathig Gwrthod, ond bugilio'r Gwenith Gwyn a Chyfynydfa, a Romeo a Juliet a pobl felly. Mae rhywbeth cuddiedig, mae rhywbeth hyfryd, mae rhywbeth gwyllt yma lle. Pwll Di yng Nghylgeran.
dy blanes di dy flod y crin. Na'i gofio siwr i'n o ti, os neud I gofio fi. Der y lawr i'r afon, I cuddio wrth y lan, teimlo'n cael y trymau yn y dydd. A gwan y rhyfel ar lôn, o'n dŵr man fi. Mae'n y fywyd yn dy lyged di. Mae'n gofio yn fy llyged I. Ffeindio'r dyddiau coch, fydd neb yn gweld y wyneb y blaw y dydd. Cawn un o can y tylwydd teg a'r tylwydd dydd. Mae'n y bywyd yn dy lyged di. Mae'n gofio dyna'r pwll di I chi. Cilgeran, ewch lawr na a chwrwgl, corwg os oes un I gael dy chi. Mae'n werth wneud. Beth, un bach araf nawr fi'n credu. Hwianger diw hon. Bach yn gynnar yn y noswaith, ond mae'n un wy'n hoff iawn ohoni ddi. A byddwn ni'n canu hon I Lowri a Cifa and Myfi amser nhw'n babis. A nes I newid yr ail getgwan am ryw reswm, achos o'n I jyst yn teimlo fel neud I. A fi'n meddwl bod hwnna'n bwysig mewn traddodiad yn unan. Os chi'n teimlo fel canu, ysgwennu pennill newydd I gan werin, gwnewch. Fi'n credu mae fe'n rhan o beth dylen ni fod yn neud. Ond ty beth, dyma si hei lwli. Fel cywirnod. Si hei lwli mabi, mae'r llong mynd I ffwrdd. O si hei lwli mabi, Mae'r capten ar y bwth. Si hei lwli Cysga, cysga ymlentyn fflws. O si hei Mae'r
sio mynd I ffwrdd. Si mabi Hadau Shono Oh si Luli mabi Ar hire Harigo Si helu Kaska kaska Land to Si helu Mar sio mynd I ffwrdd. Mar sio mynd I ffwrdd. I ffwrdd. Mar sio mynd Mar sio mynd I ffwrdd. Diolch yn iawn.
Diolch yn fawr iawn. Nawr te. Fes i'n rhyfedd yn ystod y cyfnod yma. Ni ddim yn cael cyfle i gigio hyn a'r llall. Felly mae'n gyfle da i wrthi'r gwe pre-cop bant yn dweud. Ond sy'n byd fel cael cynulleidfa. Mae'n gobeithio bod chi'n mwynhau rhywbeth. Mi'n gael ei can nawr. Sydd yn bwysig fi ers i fod yn grwt achos o'n i'n canu gyda grŵp o'r enw Gwergan slawer dydd yn nyddiau'r cnapan a hyn o'r llall gyda'n chwar er enghraifft tres sydd yn yr ysbyty ar hyn o bryd, felly gobeithio gwellad buan iawn iddi. Fi'n canu hon iddi hi achos o'n i arfer wneud i yn grŵp Gwergan. A hefyd mae'n deyrnged i raddau i Dewi Pws Morris ac am ei gyfnod yng Ceredigion nath e gymaint yng Ngorllewin Cymru pan oedd e'n byw yma cyn iddo fe rydych chi'n i gyd am mynd i'r gogledd. Lleic i llwyd, rwy ti'n had, lleic i llwyd, rwy ti'n werth rwyd i mi. Lleic i llwyd, rwy ti'n angen, lleic i llwyd, rwy'n dy garu. O rwy'n cofio cwrdd â thi, ac rwy'n cofio'r glaw, ydy'r eos yn y goedwig, ydy'r godau'n y maes gerllaw, yn yr afon mae cyfrinach, y gysan gyntaf fi, yn y goedwig mae y blodau yn sibrwd dy enw di. Lleic i llwyd, rwy ti'n had, lleic i llwyd, rwy ti'n werth y byd i mi. Lleic i llwyd, rwy ti'n angen, lleic i llwyd, rwy'n dy garu di. O mae'r oriau man yn pasio, fel eiliad ar adain y gwyn, ac o'r weddar ar fy ngwely, efallai gael breuddwyd again. O mae rhywun yn agosau, mi glywed wychiad blwyd, ac rwy'n nabod sŵn yr esgid, mae'n perthyn i lleic i llwyd. Lleic i llwyd, rwy ti'n had, lleic i llwyd, rwy ti'n werth y byd i mi. Lleic i llwyd, rwy ti'n angen, lleic i llwyd, rwy'n dy garu di. Lleic i llwyd, rwy ti'n had, lleic i llwyd, rwy ti'n werth y byd i mi. Lleic i llwyd, rwy ti'n angen, lleic i llwyd, rwy'n dy garu di. A ni, a beth diwetha neis i'w weid am ti Dewi Pws. Y beth.
tywyllu fan hyn. So chi'n gweld o'r olygfa, mae'n hyfryd iawn, ond mae'n dod â hiraeth weithiau. A mae'n aran i feddwl am gartre. Mae gartre fan hyn, a mae gartre hefyd yn gorllewin Cymru gyda chi. A mae wastad yn ala fi feddwl am ble bynnag ydw i yng Nghymru, neu draw fan hyn, am fynd nôl. Sefyll ar y llwybr, ger yr afon a bwys di ni. Clirio'r draen a'r dwst o dan yr haul yn llosgi'n ri. Chwilio am yr agor mwyaf cry, ond os neb yn cofio'r ardal fel o ti. Pysgod lan o'r môr yn cwrdd ar afon wrth y mir. Boes yn dal yn anghyfreithlon gyda'i bach ei hir. Chwilio am yr agor mwyaf cry, ond os neb yn cofio'r ardal fel o ti. Yn ôl, yn ôl, Ddoi di nôl i wylo pan bod haf yn dod i ben. Cuddio yn y capel, blasu'r gwyn tu ôl i'r llen. Chwilio am yr agor mwyaf cry, ond oes neb yn cofio'r ardal fel o ti. Chwilio am yr agor mwyaf cry, ond oes neb yn cofio'r ardal fel o ti. Yn ôl, yn ôl, yn ôl, yn ôl, yn Dyna ni, ynddo fe, y caneuon hynny sy'n mynd â ni nôl. A un bach araf arall felly. Sa'n canu hon yn aml. Achos fel arfer mae'n gan sy'n cael ei chysylltu da'r Nadolig, ond fi wastad wedi meddwl amdani, bod fi wedi sgwennu yn ystod cyfnod y Nadolig i fod i'n perthyn i unrhyw gyfnod o'r flwyddyn, really. Es I draw I ben draw'r byd ar ei clogw'n hir, oedd yn serth fel enau dyn. Ac ar ddiwedd y clogw'n roedd na goeden, lle roedd deryn yn canu erbyn ei hun. Roedd I frest I llosgi'n goch, llosgi'n goch gan fflamau'r byd. Ac mae'n alaw tawel fy drodd yn dair, a gofyn wrtha I. Chwilio am y bachgen
Dechrau sôn am ei hedfan hwyr drwy nos y byd I gyrraedd pen ei dair. Dros yn ialdir gwyrdir, sanctau dir, rhyfel dir, a chariad dir oedd mai. Edrychodd I fyw fy mywyd, a'i lygedoedd yn herio fe na'i blin. Ger I fi geisio I anwybyddu, glywais I gwestiwn crin. Yn gofyn I ni chwilio am y bachgen yn y dyn. Chwilio am y bachgen yn y dyn. Yn y dyn. Yn y dyn. Ystylus ar y gangen gan edrych ar ei adem, oedd yn gorffwys arna I. A sylwes fod y nodwydd yn hollti ei blien efo lle hoelen, ond mae hynny fyny chi. Ond wrth edrych eto, nid y deryn, na choeden, na hyd yn o diw y byd. Sŵn rhyw alaw tanner y mer fy esgyn, yn gofyn o hyd. I chwilio am y bachgen yn y dyn. Chwilio am y bachgen yn y dyn. Yn y dyn. Yn y Diolch yn fawr. Nes I sgwennu can ar yr album diwetha gyda llaw. Mi'n rhoi plug bach nawr i'r llyfr ddath mas dros yr haf, oedd ei fod cael ei lansio ar gyfer Eisteddfod Tregaron, ond dyna ni. Llyfr enw nôl wedi cael ei argraffu gan Gwas Carreg Gwalch, felly os ewch chi ar wefan Carreg Gwalch, allwch chi brynu'r llyfr yna. A fi'n sôn am y gan yma, Craig Cwm Tidi. Mae'n rhyfedd wrth fyw yn Iwerddon, wrth edrych nôl ar y caneuon wedi sgwennu, fe gymaint ohonyn nhw sydd yn gysylltiedig ag ardal, neu person o'r ardal yn atod, heblaw am bell un yn Iwerddon, ond fel arfer o'r Llewyn Cymru. A mae Cwm Tidi wastad wedi bod yn le arbennig I mi a'r teulu. Ni'n mynd I gerdded na'n aml dros y blynyddoedd, a mae wedi bod yn falmir uned dros y cyfnod hynny heb os. Gobeithio bod chi'n joio gyda y beth.
lle mae gwad yn gadael calon, lle mae'r dail yn cwrdd ar brigyn, dyna'r man i ni gael cychwyn. Lle mae'r bai yn cwrdd ar mader, lle mae'r deigryn gwan yn dachre. A mae diawl yn bod yn ffyddlon, wel, mae na liw yn blodau gweithio. Dyna llew ti a mi, rhwng y brwyn yn sisar gan fi, ac fel eiliad ar ei hen, rhwng yr alaw ar yr un gwyn. Daeth yr awr i groesi mor oer, ei ad hir i fontio'r dyfroedd. Daeth na ffordd i ni anghofio, hanesymau i ni gofio. Wel, mae eisiau nerfi fynd o'r hen, eisiau nerf o hyd a bob hyd. Ond y traig ar draf yn tydi, straeon maes i ddod i tanu. Dyna llew ti a mi, rhwng y brwyn yn sisal gan fi, ac fel eiliad ar ei hen, clown yr alaw ar yr un gwynt, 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 clown yr alaw ar yr un Wel, dyna ni. Fi wedi cael bach o sport fan nawr, ar ben yn hunan. Gobeithio bod chi wedi cael sport gytre. Yn credu na i orffen o geiriau yma, mae eisiau nerth i fynd drwy'r hyn fyd sy'n dod wrth gwrs o'r sioe Eirwyn Ponsian. A fel wedodd yr hen Eirwyn, mae cwrw gwell na'i gilydd, neu te, nid oes dim cwrw gwael, hynny yw, y man lle mae'n nghyfeillion, mae'r cwrw gorau i'w gael. Ac os fyddwch chi byth mewn trwbl, treuwch ddod mas o'n fe. Na i orffen ar hon nawr. Can nath achub fy mywyd i mewn ffordd pan o'n i'n byw yn Nilyn. Chos dyma'r gan dath i mhenni pan o'n i'n gweithio yn y dafarn ma, o'n wedi gofyn am gan. A dechreuais i ganu'r gan ma, brethyn cartre, brethyn glân. Ac o hynny mlaen, byddai'r boes yn Nilyn yn gweud, give us the one about the woolly jumper. A dyma'r gan. Iechyd da i chi gyd, gobeithio bod chi wedi mwynhau, a gobeithio na i weld chi nôl yng Nghymru yn fuan iawn. Nos da chi. Sy'n cofio fewyr Dafydd, patriarch Felindre. Chi sy'n cofio mirion hefyd, am ei brethyn cartre. A'i ddigot yn hyn heb golli, dim o'i graf. Roedd ein llwyddiannus i ffrynu, o bryd
gair o so blaen. A felly lai mas y gari Everything cartre Ac yn ddwrnod ei briodi Gyda nel i'r henre Gwy parla me ar gymanfa Yn diwar Yr un yn wisg, yr un yn grefi Ysgolion wen y derw sydd amdan o henw ac mae'r awel yn yr owen dan o hwn mae'n hun. Nos da i chi gyd. Hwyl fawr.